Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los tham ntxiv ntawm keeb kwm Hmoob nyob rau hauv teb chaws Suav tsuas ntxiv rau ntawm qhov uas kuv muab tham tas los ua ntej ntawd. Li ntawm twb muab tau tham tseg cia tias txiv yawg muaj peb tug tub faib mus rau ib leeg ib qho. Txiv yawg tus tub hlob thiaj li mus rau sab qab teb teb chaws Suav, mus ciaj tau ib lub teb chaws Hmoob. Tiam sis lub sij hawm ntawm no li haiv neeg Suav ces xeem Tees Suav los tswj kav lub teb chaws Suav. Lo lus Miu thawj thawj zaug tau yoom los ntawm haiv neeg Suav, tsev neeg Tees uas los tswj kav teb chaws. Thaum no lub caij nyoog li ntawm xyoo 221 trước công nguyên, lo lus no yoom coj los hu rau neeg tsis yog haiv neeg Suav nyob rau qab teb teb chaws Suav. Nws yoom lo lus Miu no hu ntau haiv neeg li ntawm haiv neeg Mas Mau, Mau Min, Yauv Mau, Xas Mau. Rau lub sij hawm ntawd cov haiv neeg no nyob rau ntawm thaj tsam Suav Tuam Tshoj Faj Tawg Lag sab nraud ntawm tus dej Tseem Zas. Tab sis tom qab no haiv neeg Suav ho muab lawv tsiv los deb zuj zus rau sab nraud qab teb lawm thiab, vim yog feem ntau dej av ntawm rau theem huab tais Đông Ngô, Đông Tấn, Tiền Tống, Tề, Lương, Trần nyob ntawm thaj tsam no. Qhov num muab haiv neeg Hmoob rub mus koom haiv neeg Suav yog ib yam num yom ceev rau haiv neeg Suav. Lub sij hawm cov huab tais Suav ntawd txhim tsa teb chaws, lub sij hawm no ntawm thaj tsam sab qaum teb teb chaws Suav muaj ib haiv neeg Suav tub sab tub nyiag thiab huab noj huab haus heev li. Li ntawd lub sij hawm no kuj muaj ntau pab pawg neeg Suav tsiv teb chaws los rau yav qab teb, haj yam ua rau Hmoob thiab Suav nyob sib ze thiab ua rau Hmoob xyaw zuj zus koom zuj zus rau Suav. Ho thaum txog lub sij hawm uas tsev neeg xeem Đường los ua huab tais nyob rau teb chaws Suav, txog lub sij hawm ntawm tsev neeg Đường los ua huab tais, haiv neeg Hmoob yeej ua neej nrog Suav xyaw Suav tas li ntau lawm. Lub sij hawm no tshuav ib thaj tsam ntawm lub lav Việt Nam teb chaws Suav nim no lawm xwb, vim ntawm no muaj huab tais, muaj teb chaws Hmoob, muaj ntau cov neeg tsom xam keeb kwm hais tias ntawm no muaj ntau haiv neeg koom tes haiv neeg Hmoob txhim tsa teb chaws Hmoob. Li sij hawm thaum thế kỷ 8 lub teb chaws Hmoob ntawm no tus huab tais muaj npe tias Nam Chiếu txhawj xeeb los ntawm lub teb chaws nyob thaj tsam Tây Tạng. Li ntawd lub sij hawm no teb chaws Suav thiaj li sib ntsib ua zoo rau lub teb chaws Tây Tạng thiab teb chaws Hmoob, thiab lub sij hawm no teb chaws Suav ho npaj chaw kom txuj rau ntawm cov thawj tub rog. Qhov ntawm no ze thiab npuas rau ntawm teb chaws Hmoob yog lub lav Tứ Xuyên teb chaws Suav nim no. Lub sij hawm tau zoo neej ua li ob peb caum xyoo rau ntawm caij nyoog thế kỷ 8, lub teb chaws Hmoob rov muaj ntau kev kub ntxhov vim raug cov tub rog nyob thaj tsam kom txuj teb chaws Suav thiab nom tswv teb chaws Suav ua lim hiam. Thaum lub teb chaws Suav tsev neeg xeem Đường no tsis tshua muaj zog txhim tsa tuav ruaj teb chaws, thaj tsam no kuj muaj ntau kev tau zoo rau pej xeem haiv neeg Suav. Lawv thiaj li kom tes tej pab pawg Hmoob coob tib neeg coob nyob rau teb chaws Hmoob sawv rog tua lub teb chaws Suav. Lub sij hawm no cov thawj loj nyob rau teb chaws Hmoob no yog Hmoob li feem coob thiab hauv paus yog Hmoob xwb. Lub sij hawm no cov tub ceev xwm nyob teb chaws Suav muaj ntau txoj cai lim hiam li ntawm tseem kom ib leeg nrog huab tais tus poj niam pw ib hmos. Huv tib si li ntawm cov cai lim hiam ntawd twb ua rau cov pej xeem lub teb chaws Suav muaj ntau kev kub ntxhov. Thaum yuav ua tsam rog nrog cov tub rog Suav, tus huab tais Hmoob muab txoj cai sawv tsam rog no sau rau ntawm pob zeb. Cov pob zeb no nim no tseem nyob rau ntawm teb chaws Suav. Tsom xam mas ntxim lub teb chaws Suav yooj yim ntaus yeej teb chaws Hmoob, tab sis sib sib txeeb ua thawj los ntawm cov tub ceev xwm teb chaws Suav twb pab ua rau cov Hmoob haj yam mus ze dej av teb chaws Suav li twb txog ze kawg rau ntawm lub nroog huab tais Suav. Txawm tias lub teb chaws Suav twb txiav txim tau cov num sawv plaub ntug los ntawm haiv neeg Suav, tab sis twb ua rau haiv neeg Suav poob ntau nyiaj txiag, sij hawm, hnub nyoog, txiav txim thiab poob ntau dej av rau ntawm haiv neeg Hmoob. Tsis ntev tom qab no, lub teb chaws Hmoob muaj ntau zus kev sib txheeb ze los ntawm teb chaws Suav thiab lub teb chaws Suav nyob rau Tây Tạng, vim ob lub teb chaws Suav no lawv xav ua zoo rau teb chaws Hmoob kom lawv thiaj muaj zog yeej tau lawv cov yeeb ncuab. Lub teb chaws Hmoob paub tau qhov no thiaj li nrawm nroos tsom xam txhim tsa teb chaws dej av los rau tag nrho thaj tsam nram qab teb teb chaws Suav nyem no. Lub sij hawm tswj kav tau ntau thaj tsam, yog li ntawm cov thaj tsam Nyab Laj teb, Thaib teb, teb chaws Los Tsuas, Miv Diam, Kuam Tây, sab xis Kuam Doo, sab laug Twv Xwm, Kuiv Tsau thiab tag nrho lub lav Vab Nas nyem no, yeej yog thaj tsam Hmoob tswj kav. Lub nroog Has Nuim teb chaws Nyab Laj nyem no twb raug Hmoob txeeb ob zaug. Li ntawm lub sij hawm cov thev kim 8 txog thev kim 9, lub teb chaws Hmoob tej kev cai cia li xyaw zuj zus rau haiv neeg Suav, teb chaws Suav, thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm ntawd muaj ntau kev kub ntxhov los ntawm tej pab pawg neeg hauv teb chaws Hmoob rau lawv cov yeeb ncuab sab nraud. Ua ua tom qab no, xeem Đoàn yeej lawm thiaj li txhim tsa tau ib lub teb chaws tshiab hu ua Đại Lý. Thaum no lub teb chaws Hmoob ntawd nws tau tag mus lawm. Ho hais txog ntawm teb chaws Suav ces tsev neeg Ming thiab tsev neeg Thanh ho los tswj kav teb chaws. Lub sij hawm ntawm no, ob xeem no los tswj kav teb chaws Suav li ntawm xyoo 1368 txog 1911. Lub sij hawm no, Hmoob thiab ntau xeem tsis tau los tswj kav teb chaws lawm, tab sis cov Suav yeej hais tsis tau Hmoob los koom nrog lawv li. Vim li ntawd, teb chaws Suav thiaj kom Hmoob thiab txhua pab pawg neeg nyias xaiv nyias ib tug thawj coj los tswj kav laj mej pej xeem ntawm yus pab pawg neeg. Lub sij hawm no, daim phab ntsa yeej li lus Nyab Laj hais tias Vạn Lý Trường Thành nyob sab qab teb teb chaws Suav thiaj tau txhim tsa coj los tiv thaiv Suav cov yeeb ncuab. Tiam sis lub sij hawm no hais txog ntawm tswj kav teb chaws, tswj kav txhia txhua haiv neeg ces haiv neeg Hmoob yeej tseem zoo li muaj pob zeb nyob rau hauv txhais khau rau ntawm teb chaws Suav thiab. Lub sij hawm no haiv neeg Hmoob tau ntau zaug sawv tsam rog rau Suav vim tsis kam mloog thiab koom nrog Suav, tiam sis Suav muab ntau kev cai los dag Hmoob, muab ntau tus Hmoob txhim tsa ua nom loj nyob rau teb chaws Suav kom Hmoob ntseeg thiab ua raws Suav. Lub sij hawm no cov Hmoob tau Suav txhim tsa nom tswv lus Suav hu ua Cai Tông, yog ib tug hau tswj kav tag nrho thaj tsam teb chaws Nyab Laj, Los Tsuas, teb chaws Campuchia. Lub sij hawm no teb chaws Suav hais tias haiv neeg Hmoob yeej muaj cai los ua cov hauj lwm no kom txog li thaum xyoo 1900, thaum lawv tseem nrog Fab Kis tswj kav dej av nyob ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj, Los Tsuas thiab Campuchia. Yog li ntawd, txog txij niam no Hmoob feem coob thiaj tseem nyob teb chaws Suav feem tsawg li ntawm 2 tsiaum leej neeg tsiv nyob rau ntawm cov teb chaws li Nyab Laj teb, teb chaws Los Tsuas, teb chaws Myanmar thiab qhov lub teb chaws nyob ze thaj tsam no. Muaj li 124 txheeb leej neeg nyob rau teb chaws Thaib. Tom qab ntawd, xyoo 1975, haiv neeg Hmoob tsiv teb chaws coob heev mus rau teb chaws Amelikas, Fab Kis teb, teb chaws Ub. Cov Hmoob tsiv mus coob li ntawm 100 txheeb leej neeg, feem coob yog tsiv ntawm teb chaws Los Tsuas mus. Txog li niam no muaj ib lub nroog Hmoob coob heev li lub lav Twv Xwm. Haiv neeg Hmoob nyob Suav teb yeej tseem coob tshaj huv tib si li cov Hmoob nyob hauv qab ntuj no. Li xyoo 1990, haiv neeg Hmoob nyob Suav teb muaj li 7 tsiaum leej neeg. Cov Hmoob nyob teb chaws Suav huam vam li ntawm xyoo 1953 muaj li 2,510,000 leej neeg. Xyoo 1964 muaj li 2,780,000 leej neeg. Xyoo 1982 muaj li 5,030,000 leej neeg. Xyoo 1990 muaj li ntawm 7,390,000 leej neeg. Nyob teb chaws Suav, cov lav Hmoob coob li ntawm 98% yog Hồ Nam li 1,550,000 leej neeg, Việt Nam 890,000 leej neeg, Tứ Xuyên li 530,000 leej neeg, Quảng Tây li 420,000 leej neeg, Hồ Bắc li 200,000 leej neeg, Hải Nam li 50,000 leej neeg. Ntawm cov lav no muaj rau thaj tsam tswj kav ntawm haiv neeg Hmoob li thaj tsam tswj kav Kiều Việt Nam nyob ntawm lub lav Quý Châu, thaj tsam tswj kav Kiều Nam nyob ntawm lub lav Quý Châu, thaj tsam tswj kav Kiều Tây Nam nyob lub lav Quý Châu, thaj tsam tswj kav Tương Tây nyob lub lav Hồ Nam, thaj tsam tswj kav Văn Sơn nyob lub lav Việt Nam, thaj tsam tswj kav Ân Thi nyob lub lav Hồ Bắc. Tsis tas li ntawd, ntawm teb chaws Suav kuj muaj li 23 lub huyện yog Hmoob tswj kav. Tom qab no, thaum lub teb chaws twb vam meej muaj li tsheej ob peb txheeb leej neeg Hmoob ho tsiv mus nyob rau ntawm cov nroog loj teb chaws Suav li ntawm Quảng Châu thiab Bắc Kinh. Keeb kwm haiv neeg Hmoob nyob rau teb chaws Suav los xaus li no xwb. Foom ib tsoom phooj ywg niam txiv sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ib hnub vam meej zuj zus. Yog hais tias kwv tij Hmoob sawv daws ho xav paub los ntawm keeb kwm Hmoob nyob teb chaws Suav los yog txhua txhua lub teb chaws rau hauv lub qab ntuj no, ces sawv daws ho soj ntsuam saib kuv cov video rau tom ntej no. Foom sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.